Сайыҥҥылыы чэгиэн салгыннаах сайаҕас сарсыарданан саҥа үүммүт күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин көрөҕүт уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп. Халандаары арыйабаттаабыппыт бүгүн от ыйын төрдүс күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук. Бүгүн туох күнэ билиэтинэрий диэн ыйытыыга кэлэр буоллахха, бүгүн бырааһынньыктартан сынньалыы, сынньаныы күнэ билиэтинэр эбит. Онон дьэ бырааһынньыктартан сылайбыт көрөөччүлэрбит баар буоллаххытына, бүгүн эһиги күҥҥүт уонна төһө кылларынан бүгүҥҥү күммүтүн үчүгэй настырыанньалаах, бигэ туруктаах көрсүөххэ, күммүт таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун, саҥа үлэ күнэ үөрүү-көтүү аргыстаннын диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Бүгүн биһиэхэ буоларын курдук олус үчүгэй сюжеттэр баар буолуохтара. Кэрэспэндьиэннэрбит эһиэхэ анаан күннэтэ олус үчүгэй тиэмэлэргэ, көдьүүстээх тиэмэлэргэ араас устуулары оҥорон таһаараллар. Итиэннэ маннык курдук тиэмэлэргэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Үөрэх кэмэ түмүктэнэн выпускниктар абитура кэмигэр сылдьар буолуохтаахтар. Ханнык үөрэххэ туттарсабытый диэн олус сүүрэ-көтө сылдьаллара буолуо. Ол онно көмө-тирэх буола бүгүн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан икки олус үчүгэй институттартан биһиэхэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Итиэннэ Аммаҕа сотору кэминэн адаптивнай успуорт көрүҥнэригэр спартакиада буолаары турар. Ол спартакиада историятын, быйылгы тэрээһинин туһунан кэпсии-ипсии биһиэхэ эмиэ дьон-сэргэ кэлиэҕэ. Онтон бу түгэҥҥэ бүгүҥҥү күммүтүгэр халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 20, күнүһүн 27 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар 18, күнүһүн 30, соҕуруу улуустарга 16, 30, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17, 22, Өлүөнэ алын тардыытынан 19, күнүһүн 20, Арҕаа улуустарга сарсыарда 17, күнүһүн 26, Халыман Дигир улуустарыгар 12, 18, Дьааҥыга 5, күнүһүн 15, Хотугулуу арҕаа улуустарга 9, күнүһүн 17 кыраадыс сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 24 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 24, онтон сорох бириэмэҕэ 27 градуска тиийэ куйаас буолара күүтүллэр. Сиэл намылхай аартык. Уруу ювелирнай хампаанньа. Өссө төгүл кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин үүммүт күн үтүө сурахтаннын диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин уонна саҥа күннүүн биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын кытта сиһилии билсиэххэ. Саха көрдөрөһүннэр компания каналын үлэтин сонуннар салгыыллар студия Алексей Семенов үлэлиибин үтө сырдыннан. Бүгүн Дьокуускай куорат тулатыгар уонна үгүс улуустарга этиҥи тэҥэ күүстээх тыал түһэрэ күүтүллэр. Этиҥнээх ардахтар кэлэр күннэргэ Өлүөхүмэҕэ, Ленскэйгэ, Намҥа, Хаҥаласка, Мэҥэ Хаҥаласка, Тааттаҕа, Уус Алдаҥҥа, Чурапчыга, Аммаҕа, Томпо оройуоннарыгар уонна киин куоракка биллиэҕэ. Тыал күүһүрэн ылар кэмигэр сөкүүндэҕэ 18 миэтэрэ түргэннээх буолара күүтүллэр. Кыракый ардахтар хотугулуу-илиҥҥи хайысханнан сыҕарыйыахтара. Күннээҕи температура 30 градус буолуохтаах. Мэҥэ Хаҥалас уонна Чурапчы улуустарын икки ардыгар гаас утаҕын тардыы салҕанар. Итини сэргэ Хаҥалас улууһун Хачыгаат нэһилиэгин иһигэр күөх төлөн ситимин уура сылдьаллар. Бэлиэтээн тахха былырыын гаас үлэһиттэрэ 336 километр ситими тардан 2,1 сылга ыытыллыбыт үлэни 25 төгүл куоһарбыттара. Ол түмүгэр 2,800 дьиэни күөх төлөҥҥө холбообуттар, онтон быйыл 2,100 ыалга гаас киллэрэр былааннаахтар. Маны тэҥэ Сибиир күүстэрэ магистральтан Алдаҥҥа, Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ уонна Нерюнгри оройуоттарыгар гааһы киллэриини салгыахтара. 230 сылга диэри уопсай 15 аҥаар тыһыынча дьиэни гаастыахтаахтар. Бу күннэргэ Амма улууһугар маҥнайгы хотуур суола түстэ. Бүгүҥҥү күн туругунан икки нэһилиэк уонна биирдиилээн дьон окко киирдилэр. Былаан быһыытынан быйыл сайын 32 200 тонна оту оттуурга сыал-сорук турар. Маныаха икки аҥаар тыһыынчаттан тахса киһи, 900 звено, тыһыынчаттан тахса техника окко тахсара күүтүллэр. Билиҥҥи туругунан от үүнүүтэ куһаҕана суох эрээри, ардаабакка курааннаан эрэр. Уматыгынан, техника чааһынан хааччыллыы толору барда. Мантан сайын мобильнай биригээдэлэр тэриллэннэр үрэх сирдэргэ оттуохтара. Күн бүгүн сайаапкаларын отучча хаһаайыстыба биэрэн олорор, кинилэр түөрт аҥаар тыһыынча тонна оту оттуурга былааннаахтар. Оппут былаана 32 тыһыынча 200 тоннаны биэрдилэр, наһаа улаханы. Бэйэ дьиҥинэн Амма улууһа потребностьпыт бу бэйэбит ынахпытыгар сылгыбытыгар 29 тыһыынча, ону 32 тыһыынчаны 32 тыһыынча 200-кэ улахан диибит, ол гынан оттон ыларды сыаллаах-соруктаах үлэлиибит. Хас биирдии нэһилиэктэргэ хаһаайыстыбанан бата тыырыллан бу былаан тиэрдиллэн турар. Онон кормовойга ити сиилэс оҥоруутугар балтараа тыһыынча тонна, онуттан бэйэ билигин сабаҕалыырбынан икки аҥаар тыһыынчаны ылбыт киһи диэн. Муус устар бастакы күнүгэр диэри төрөппүттэр оҕолорун оскуолаҕа ханна олороллорунан суруйтарбыттара. Салгыы миэстэтэ туолбатах үөрэх кыһаларыгар балаҕан ыйын 5 күнүгэр диэри эбии киллэриэхтэрэ. Бу түгэҥҥэ төрөппүттэр ханнык баҕарар оскуолаҕа тиийэн сайабылыанньа суруйуохтарын сөп. Иккис түһүмэххэ туох даҕаны чэпчэтии суох, барыта уочарат быһыытынан оҥоһуллар. Устар уһуга биллибэт куйаар билиитигэр көттүү диэн Арктика и космос профориентационнай оскуола сайыҥҥы үөрэҕин түмүктээтэ. Оскуолаҕа кыттыыны ылбыттар бырайыактыыр үлэни баһылаатылар, ону сэргэ тоҕоостоох соруктары, кыһалҕалары быһаара үөрэннилэр. Сайыҥҥы үөрэх кэмигэр 80 оҕо сырытта, кылгас кэм иһигэр үөрэнээччилэр 9 хайысха арахсан бэйэлэрин бырайыактарын кытта үлэлэстилэр. Үөрэх түмүгүнэн кыттааччыларга диплом уонна сертификат туттарыахтара. Лаарга бастакы неделяны күлэйдээтибит, ааһаатыбыт, мэниктээтибит. Онтон уже иккис неделятынан проектный үлэ саҕаламмыта. Бүгүҥҥү мероприятие лагерь ааспыт түмүгэ. Бүгүн проекторы көмүскээтибит. Бу сылга саҥа проекттарным темата обнаружение айсбергов в проливе Вилькицкого диэн. Бу манна Борис Вилькицкий проливын спутниковай хаартыскаларын көрөбүт, мустарын үөрэтэбит. Бу кэмҥэ сонуммут итинник салгыы Саха Дөрөтүнэр компания каналыгар тахсар биэриилэри саҥа күн ситэрэр. Көсөхө диэри. Алексей махтанабын, бу курдук информационнай сулууспа биэрэр сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ көрөр буолуҥ диэн эһиэхэ бэйэм ыҥырыыбын тиэрдэбин. Онтон куйаас да куйаас күннэр сатыылаан тураллар. Саха дьоно былыр-былыргыттан кырдьык маннык сайыҥҥы күннэри олус диэн кэтэһэбит. Ол эрээри итииттэн эмиэ харыстаныахха наада. Дьокуускай куорат олохтоохторо итииттэн хайдах харыстаналлар эбитий, туох ньымалаахтарый? Салгыы билсиэххэ. Самаан сайыны саха дьоно сүрдээҕин күүтэр, аҕыйах кэмҥэ кэлэр итии күннэри үөрэ-көтө көрсөр. Ол эрээри биллэн турар итииттэн харыстаныахха наада. Куорат олохтоохторо туох ньыматын тутталларын билистибит. Бачча итиигэ тымныы утахтарынан, веерынан. Күлүккэ туруобу диин. Онна сөтүөлүү барабыт игин. Чараас таҥастары кэтэн. Харыстанаһын диэн туох диэн болор буллаани. Уһундук куйааска дьыбаҥ диэн бу мин курдук төбөҕөтүн харыстааҥ, хэлэпэлээх хаджыҥ, бейсболкалаах хаджыҥ, кырдык таҥастаах хаджыахха наада. Таһырдьа наһаа сылаас кэмҥэ киһи бэйэтин харыстаныахтаах, а так мин биир бэйэм күлүгү былдьаһаатыбын. Төһө кыалларынан чараастык таныахха наада. Төһөтү дьиэҕэ кондиционер. Сирингэ туруохха наада, уонна уону иһиэххэ наада. Уонна мин санаабар тымныы тымныынан тохунуохна, тымныы уунан. Итииттэн харыстанар туһугар гааһа суох элбэх ууну иһиҥ, онтон боростуой ууну соччо сөбүлээбэт буоллаххытына, лимон эбэтэр мята эбиэххитин сөп. Ону тэҥэ күөх чэйи бэйэ оҥоһуу компоту кытта иһиэххитин сөп. Утахтар сөрүүн соҕус буолаллара ордук. Түргэнник сойуоххутун баҕарар буоллаххытына, пульс точкаларыгар муус эбэтэр тымныы компрессор ууран ылыҥ. Пульс точкалара диэн биһиэхэ моой, тоҥолоох, бэгэччэк уонна кулгаах кэннитэ буолар. Итиигэ духовкаҕа, плитаҕа ас астаныахтааҕар чэпчэки аһы аһыы сатаан, сайын араас фрукта, оҕуруот аһын саамай үгэнэ. Сарсыарда хоскутуттан тахсыаххыт иннинэ хос хараҥарарын курдук штораларгытын сабаргытын умнуман. Ити хос иһигэр итии салгын уонна күн уота киирэрин тохтотуо, онтон киэһэтин сөрүүкээбитин кэннэ түннүккүтүн арыйан хоскутун салгылатын. Утуйар таҥаска эмиэ болҕомто уурар ордук. Синтетика таҥас итиини күүскэ тутар, ол иһин киһи этэ эмиэ итийэр. Ол оннугар тыынар материаллаах таҥастары тутта сатаан, холобура хлопок эбэтэр лен. Маннык итии күннэргэ киһи бэйэтин доруобуйатыгар ордук суолтаны ууруохтаах уонна харыстаныахтаах. Онтон терапевт, ревматолог быраас итииттэн тугу сүбэлиир эбитий? Төһөнөн элбэх ууну иһэҕит даҕаны соччонон үчүгэй буолар. Күҥҥэ балтараа литра уу табыгастаах. Кырдьаҕастар, сүрэхтэрэ, бүөрдэрэ ыалдьар дьоннор ууну наһаа элбэҕи эмиэ иһимиэхтэрин сөп. Уонна туох дьиэҕэ түннүккүтүн, форточкаларгытын арыйаҥҥыт күҥҥэ иккитэ салгылатыаххытын наада. Уонна влажный уборку эмиэ күҥҥэ иккитэ оҥороҕут. Влажнай салфетканан бу кулгаах кэннин сотуохтааххыт уонна ментоловай арыынан төбөҕүтүн маннык сотуохтааххыт. Бу маннык итии күннэргэ сөтүлүүр эбит буоллаххытына сразу ууга киирбэккит туох бастаан уунан маннык тириигитин соттон бараҥҥыт ууга киирэххитин наада. Уонна ол оннук гыннаххытына организмҥыт тымныы ууга үөрэнэр. Куйаас күннэргэ доруобуйаҕа оҕустарбат гына бу боростуой ньымалары тутуһарга сүбэлиибит. Кристина Герасимова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Хой, үпкэ-харчыга болҕомтолоох буол. Саҥа ылсар дьыалаҕар кыра ыарахаттары көрсүөҥ, ол да буоллар сыалгын ситиһиэҥ. Уустук кэмҥэр дьонуҥ өйүөҕэ. Оҕус, бүгүн саҥа дьону кытта билсиэҥ, биир санаалаахтаргын көрсүөҥ, сыалгын-соруккун ситиһиэҥ. Иллэҥ кэмҥин бэйэҕэр анаа, сонун малы-салы, таҥаһы-сабы атыылас. Игирэлэр, бу күнү уустук дьыалаттан саҕалаа, саҥа санаалары олоххо киллэрэргэ дьулус. Бэйэҕэр уонна чугас дьоҥҥор туһалаах малы атыылаһыаххын сөп. Араак, саҥа дьыаланы ылсарга болҕомтолоох буол, барытыгар ыксаабакка холкутук сыһыаннас. Хахай, күн саҕаланыыта уустук буолуоҕа. Дьону да кытта сыһыаныҥ судургута суох, холкугун ыһыктыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыыс, Бииргэ алтыһар дьоҥҥун кытта биир санааҕа кэлэрин саарбахтардаах, ол эрээри сыһыаҥҥыт кэлин тупсуоҕа. Бэйэҕэр суолталаах иһитиннэриини болҕой уонна тускар туһан. Ыйааһын. Саҥаны саҕалыырга уустук дьыаланы ылсарга толору кыахтааххын, кытаанах санааҕын ыһыктыма, чугас дьону кытта кэпсэтии сүргэҕин көтөҕүө. Скорпион. Сүрүн соругу барытын бэйэҥ толоруоҥ, онтон сылтаан кэлэктиипкэ өйдөспөт түгэн, хайдыһыы баар буолуон сөп. Ол да буоллар санаабыккын туруулаһарыҥ ордук, оччоҕуна кыайыылаах буолуоҥ. Охчут. Эрдэ саҕалаабыт дьыалаҕын барытын ситэр, кыраҕа да болҕомтолоох буол, докумуону кытта үлэҕэ уустуктары көрсүөҥ, киэһэ санааҥ көтөҕүллүө. Чубуку. Аймалҕаннаах эрээри интэриэһинэй күн күүтэр. Былааҥҥын тутуһарыҥ саарбах, атыны тобулуоҥ. Саҥа дьону кытта билсиһии күүтэр. Күрүлгэн. Чугас дьоҥҥун кытта тапсар уустук буолуоҕа. Сүдү суолталаах боппуруостары таарыйарга ыксаама. Ыраах айаҥҥа турунарга сөптөөх күн. Балыктар. Күнүҥ олус холкутук ааһыаҕа. Урукку доҕотторгун кытары көрсүөҥ, ханна эрэ баран сынньанар ордук туһалаах буолуоҕа. Биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр оҕо чөл чэгиэн буола улаатарыгар аналлаах олус үчүгэй рубрикалаахпыт төрөппүккэ сүбэ диэн ааттаах кэриспэндьиэн Сардана Худагизова эһиэхэ анаан тустаах дьону кытта көрсөн олус үчүгэй сүбэлэри хомуйар ону көрүөххэ. Билигин оҕуруот үлэтэ, от үлэтэ биһигини күүтэр. Ол бириэмэҕэ невролог бырааска систэрэ ыалдьан, систэрэ быстаан кэлэр дьоннор элбииллэр. Ол оннук буолбатын туһугар билигин кыра сүбэлэрбитин этиэхпит. Бастатан туран, үлэлиир тэриллэрбитин көрүнүөхпүтүн наада. Лаппаахыбытын, хотуурбутун, кыраабылбытын көрүнэн табыгастаах буолуохтаах. Лаппаахыбыт сытыы, уһуга уһун, киһи маннаһа бөхчөөн буору көбүппэт гына. Ону тэҥэ кирээдэбит кэтитин эмиэ учуоттуохтаахпыт, наһаа күүскэ тоҥхойон үлэлээбэт гына. Оҕуруот үлэтигэр киһи балаһыанньатын уларыта-уларыта үлэлиэхтээх. Чаас аҥара үлэлээн баран уон мүнүүтэ сынньаныахтаах. Өр киһи төҥкөйөн туруо суохтаах. Ол оннутугар сыыс үргүүргэ, буор көбүтэргэ олоппоско, ыскамыайкаҕа олорон, эбэтэр тобукка наколенник кэтэн, тобуктаан олорон оҕуруокка үлэлиир ордук табыгастаах буолар. Сиспит быччыҥнара үлэлииргэ бэлэм буолалларын гына сис сиһи сылытарга шарфигынан баанан эбэтэр кэһиэччиккэ тэһэдьиэхтаахпыт. Таһырдьа төһө да сылаас буоллар, биһи сиспит быччыҥнарын харыстыахтаахпыт. Ол курдук сылааһы тутар таҥаһынан баанан сылдьар ордук. Тоҕо диэтэххэ, тыал үрдэҕинэ быччыҥ быстара түргэтиир. Ыараханы көтөҕөргө биһиги Үллэриэхтээхпит. Холобура биэдэри көтөҕөр буоллахпытына биир эрэ өттүбүтүнэн буолбакка ыйааһынын тэҥниир гына икки илиибитинэн тутабыт. Ыараханы көтөҕөргө биһиги били штанга көтөҕөр спортсменнар ньымаларынан туттарбыт ордук. Тоҕо диэтэххэ, ыйааһыны атахпытыгар биэрэбит, сиспитинэн ыараханы көтөхпөппүт. Ыараханы көтөҕөргө бастаан тобуктуубут, биэдэрэбитин эбэтэр куулбутун тутабыт уонна испитигэр тардабыт. Ол кэнниттэн атахпытынан туруохтаахпыт. Ыйааһыны атахпытыгар биэрэбит. Сир көбүтэргэ, буор хаһарга биһиги тобукпутунан көмөлөһүннэриэхтээхпит. Сиспитин кытаатыннарбаппыт. Өҥүрүк куйаас күннэргэ сөп-сөрүүн уу быыһал абырал буолар. Маннык түгэҥҥэ төрөппүттэр оҕолорун оонньотоору пляжка тиийэн сөтүөлүүр идэлээхтэр. Онуоха манна эмиэ сэрэхтээх буолуохха наада ууга киириэх иннинэ бу туһунан сиһили Валерия Ноева матырыйаалыгар көрүөххэ. Халлаан туран куйаас күннэр сатыылааннар, Дьокуускай пляһа оҕо аймах саҥатынан туолла. Ааспыт өрөбүллэр сарсыардаттан хойукка диэри дьон сөтүөлээн абыранна. Киин куоракка баар пляж үлэтин, ис бэрээдэгин туһунан салгыы билсиэҕиҥ. Пляжпыт 5 30 күнүгэр арылынна. Пляжпытыгар икки спасательный вышка бар. Аҕыс спасателлаахпыт. Үлэлиир кэмэ сарсыарда 9-тан киэһэ 9 часка дылы күн аайы. Ууга дьон сэрэхтээх буоларын курдук, ПДН ГИМС инспектордара сэрэтэр үлэни ыыталлар. Ордук чуолаан оҕолоох дьону сэрэтэллэр. Старшая инспекция проводит беседы, как правило, вести себя на водных объектах. Как бы вы находитесь с детьми, чтобы детей не оставляли на, без присмотра, следили за ними. Хорошо? Ну, сейчас у нас на территории Республики Саха-Якутия проводится месячник по безопасности на водных объектах. В жару наши инспектора проводят профилактические беседы вблизи водных объектов во избежание несчастных случаев. Хотелось бы обратиться ко всем гражданам, соблюдать правила поведения на водных объектах и также родителям смотреть за своими детьми. Республика үрдүнэн куйаас кэм турар буолан, дьон сөрүүкээри уу объектарыгар, арыыларга тахсаллар. Дьон уута сэрэхтээх буолуутун сэрэтээри ГИМС инспектордара холбоһуктаах рейдалары ыыталлар. Ону тэҥэ уу объектарыгар сынньанааччылар кытта биирдиилээн кэпсэтиилэри ыыталлар. Уонна алын суднонан сылдьааччыларга бу быраабыланы тутуһалларын туһугар эмиэ кэпсэтиини ыыталлар, докумуоннарын бэрэбиэркэлииллэр. Сылын аайы бу киһи ууга былдьаныытын аналиһа көрдөрөрүнэн үксүн тимирии биричиинэлэрэ буолаллар бу көҥүллэммэтэх миэстэлэргэ сөтүөлээһин, оҕолору көрүүтэ-истиитэ хаалларааһын уонна дьон итирик туруктаах ууга киириилэрэ. Куйааска ууга сөрүүкүүр, сынньанар олус бэрт эрээри, бастатан турар бэйэ уонна тулаҕар баар дьон оһолго түбэспэт буолуутун тутуһуу, сэрэхтээх сылдьыы биһирэнэр. Пляжка сыл ахсын үгэс курдук ПДН ГИМС инспектордара сэрэтэн кэпсэтии ыыталлар, сэрэхтээх буолууга ыҥыраллар. Валерия Ноева, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, ууга киириэх иннинэ олус үчүгэйдик оҕолоргутун сэрэтэн баран биирдэ киириҥ диэн эһиэхэ сүбэбитин тиэрдэбит уонна тымныы уу олус киһи доруобуйатыгар охсуулаах буолуон сөп. Ол иһин маарыын даҕаны этэн ааспыттарын курдук бастаан бу эппитин-сииммитин барытын үчүгэйдик ууннан сотон бараммыт биирдэ киирэр олус көдьүүстээх. Уонна уу чүөмпэтэ диэн баар, уопсайынан эмискэ ууга ыстаннахха били киһи сири билбэт буолан хаалыан сөп. Уонныгар оччоҕуна дьэ ол эмиэ кутталы үөскэтэр. Онон сүүрүктээх сиргэ наһаа сөтүөлүү сатаамаҥ уонна инник быыһыыр сулууспа үлэлиир сиригэр эрэ сөтүөлүү сатааҥ диэн эһиэхэ сүбэбитин тиэрдэбит. Онтон өбүгэ саҕаттан бэриллибит мындыр толкуй, сатабыл көлүөнэтин көлүөнэҕэ бэриллэн билигин айар тутар дьоммут үксүү талааннар тахса тураллар. Билигин билсэр дьоруойбут Николай Михайлович Кудрин дэгиттэр талааннаах маастар талахтан тыы оҥорон таһаарда. Кинини кытта биһиги устар. Саха сатаабата суох диэн мээнэҕэ этиллибэт. Николай Михайлович талаҕынан дьарыктаммыта номнуо биир сыла буолбут. Өрүс талаҕыттан олоппостору, араас оҥоһуктары, оонньуурдары оҥорбут. Талаҕынан дьарыктанарбын наһаа сөбүлээтим диэн бүгүҥҥү дьоруойум санаатын үллэстэр. Ону маны хантан көрбүккүнүй маннык оҥоһулларын? Оттон дьиэҕэ туохтар уонна музейга ыһан биһиэхэ Ярославского баар этэ. Маннык талах оҥоһук, талах туоһунан, туос диэн. Ону каркааһын эмиэ бит талах эбэтэр маннык шипаннан. Или специально маннык токурбу мастары Шелистенен тоғыр мастарынан оңорулла. Ото ууга хаян көрбүтүң да боробалаан көрбүтүң. Ото ууга бидде халапааннан бүрүөн баран боробалаабытын теплица салапааннан, онтон бу билигин баннердаатым, онно иһигэр бу пенопластынан семемин техника безопасности тутуһум ден. Отон бу пляжный туох барыян. Ол сиэннэрбин кытта мана көрө бу биир дааны ууга хуох тоҕото хуох оҕону олордон баран сейчас ууга. Бу тыы туһата диэн ыйааһына суох, кэтитэ 95 сантиметр, уһуна 4 метрэ. Маастар эрдэ фанераттан дыбыппыттан тимир тыылары гимназияҕа оскуола оҕолоругар анаан оҥорбут. Тыы оҥостуом диэн эрдэттэн күһүн тала бэлэмнэммитим, ол кэннэ саас уоппускам кэмигэр саха тыыта хайдах буоларый диэн боруобалаан көрдүм диир Николай Михайлович. Улахан уустуга хуа. Токурутаҕын үс хонугунан ура форматын тутар бу. Шпанготтар токуруттаххына. Инчэҕэйдии токурта. Шаблоҥҥа токуртуохха или просто манна быаннан баайаҕын. Манна ол кини манна форматын наһааннык хайа уустугурдубаккын. Тоҕо кини ууга наһаа тимирбэт көрөҕүт бу. Осадката манна 5 сантиметр хас сантиметр хиллэ. Биһиги оттон бу талахтан оҥорбут тыытын күөл устун айнаан иһэбит. Онно то бу Николай Михайлович эппитинэн бу тыы ордук күөлгэ уонна чуумпу сүүрүгэ суох протокаҕа ордук үчүгэйдик устар диэн эттэ. Билигин таҥнары эрдиини тыыбытыгар холбоотубут уонна күөл устун айаннаан боруобалаан көрдүбүт. Таҥнары эрдии диэн. Бу таҥнары эрдии Ютубка көрбүтүм. Чертежун көрдөөн көрбүтүм. Булбатаҕым. Чертеж суох. Манна мен хайдан оҥорбуккун? Конкуренциялыылар хайа фирма оҥоро сатыыр маныктары. Американская фирма. Ол чертежун кинне конечно углепластик оннук манныкча. Современная технология. Бу үчүгэй диэн мин иннибин көрөбүн. Туох баарый? Туох препятствие баарый? Оҕолор бааллар дуу, балыктар бааллар дуу, илим баар дуу. Онтон тохтуу сүгүн көрөҕүн. Бу курдук дэгиттэр талааннаах маастардар бэйэлэрин көрүүлэрин олоххо киллэрэн иһэллэрэ кэрэхсэбиллээх. Николай Михайловичка инникитин кэрэни айа, сырдыгы саҕа, үтүөнү үллэстэ тур диэн баҕа санаабытын этэбит. Василий Сметанин, Андрей Асекритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ маны эттэхтэрэ, саха сатаабыта суох. Николай Михайлович оҥорбут тыытын көрө-көрө бары даҕаны олус диэн дуоһуйбут буолуохтаахпыт. Уонна мин иннэ тугун сэргии көрдүм. Эрдиитин сэргии көрдүм. Олох бэйэтэ туспа механизмнаах эбит. Уонна оттон кыдьык инник эрдииннэн киһи уопсанан илиитэ даҕаны наһаа сылайбата буолуо диэн хайдах эрэ бүк эрэнэн турабын. Уонна маннык да тыы уопсайынан биле кусчуттарга даҕаны, булчуттарга даҕаны ити сүүрүгэ суох протоколарга, күөллэргэ олус табыгастааҕа буолуо диэн эмиэ санааҕа кэлэн турабын. Онон дьэ маны курдук маастардар илиилэригэр дьоҕурдаах дьоммут олус үчүгэй үлэлэринэн биһигини үөрдэ турдуннар. Онтон биһиги салгыы барабыт. Кэлиҥҥи кэмҥэ эдэр ийэлэр сөбүлүүр дьарыктарын идэ гынан сайыннаран таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Маныаха судаарыстыба өттүттэн өйөбүл социальнай контракт туһунан дьыала арыйалларыгар саҕалыылларыгар бастакы олук ууралларыгар көмөлөһөр. Хара нэһилиэгин олохтоохторо элбэх оҕолоох эдэр ийэлэр социальнай контракт ылан туохха туһаммыттарын туһунан кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ. Уонтан тахса сыллааҕыта талыы-талба Таатта сириттэн Хара нэһилиэгэр олохсуйа кэлбит биэс оҕолоох Айсена Охлопкова социальнай контракт ылбыта сөбүлүүр дьарыгын саҕалыырыгар төһүү күүс буолбутун туһунан үөрэн, долгуйан туран үллэстэр. Айсена баҕарбыт баҕанаҕа аттар, киһи туруннаҕына кыайбатаҕа диэн суох буолар диэн бигэтик, ылыннарыылаахтык тоһоҕолоон этэр. Онтон мин баҕа санаам этэ. Тыҥыра хоорор, кэрэ аҥардары киэргэтэр, баҕа санаабын ситиһэммин оттон бырахпакка сылдьабын диэхпин баҕарабын, кыайаммын. Иккитинчи хүббэ биир сыллаахха соцконтракка киирсэммин добро биэриннэр биэм дьиэбэр оннук маннык тэрил ыламмын. Олох улаханнык үлэлииргэ санаммытым. Үс оҕолоох эдэр ийэ, кэрэ эйгэтигэр аҕыс сыл үлэлээбит уопуттаах маастар Лидия Эверстова дьахтар киһи бастатан туран тас көстүүтүгэр улахан болҕомто ууруохтаах диэн санааттан оҕолонон олорор кэмигэр анал үөрэх ааһан, өр кэмнэргэ иитиэхтээн илдьэ сылдьыбыт ыра санаатын олоххо киллэрэн, кэрэ салонун арыйан тигинэччи үлэлэтэ олорор. Санаата сытар дьарыгын, сөбүлүүр, дуоһуйууну аҕалар үлэтин дьолунан ааҕынар. Клинковай компания үлэтэммин саҕалаабытым уон сэттэ сыллаахха. Уонна пандемия буолуор диэри сүбэтик үлэлээбиппит. Оттон пандемия кэлбитин кэннэ холобура үлэ тохтоон хаалбыта. Ону кытта тэҥҥэ бу салон красоты арыйаммын үлэтэн саҕалыырга санаммытым. Уонна бу баччааҥҥа диэри күн баччааҥҥа диэри бу салон тэринэммин үлэлии сылдьабын. Таһамы главное качественнайдык үлэлиэххэ наада. Бэйэ дьыаланы тэринии күүстээх баҕа санааны, элбэх сэниэни эрэйэрэ биллэр суол. Ол эрээри хайдах да үлэттэн толлубакка, харгыстартан чаҕыйбакка, ис сүрэхтэн сөбүлээн бэриниилээхтик ылыстахха, дьыалаҥ хорутуулаах, таһаарыылаах, ситиһиилээх буолар диэн эдэр ийэлэр сүбэлээн, бигэ эрэллээхтик этэллэр. Хара бастааҥҥыттан үчүгэйдик оҥорбут этим. Барыта потихоньку опыт быһыытынан кэлэн истэҕэ дии. Оттон дьулуһуохха наада. Онно ыһыктан кэбиһиэххэ наада. Социальный контракт ылан баран сабан кээспэккэ дальше еще бадык үлэтэн билэтэн сылдьын диэммин этиэм этэ. Сабан кэбиһимэн үлэ баар буоллаҕына туох барыта баар. Сардана Худагизова, Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай. Дьэ бу курдук социальный хантараак баар буолан араас хайысхаларга биһиги дьоммут сэргэбит олус үчүгэйдик бэйэ дьыалатын арыйаннар үлэлии-хамсыы сылдьалларын көрөммүт биһи олуһун үөрэбит, астынабыт, ис сүрэхпититтэн кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, сотору кэминэн эмиэ көрсүөхпүт. Ыраах тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Сонун салгыыбын. Россия баана Мир төлөбүр систиэмэтин эбии алта тас дойдуга киллэрэр буолла. Күн бүгүн кииннэммит баан эбии дойдулары киллэрэргэ үлэ ыыта сылдьар. Бастакы уочарат Кубаҕа киирдэ. Манна пост терминаллары туруора сылдьаллар. Салгыы Венесуэлаҕа Мир систиэмэтэ киириэҕэ. Маны таһынан Абхазияҕа, Арменияҕа, Белоруссияҕа, Вьетнамҥа, Казахстаҥҥа, Киргизияҕа, Таджикистаҥҥа, Соҕуруу Кореяҕа уонна Соҕуруу Осетияҕа туруорар былааннаахтар. Мир систиэмэҕэ Россия без баана үлэлэһиэ. Маны сэргэ баһаарынай надзор үлэһиттэрэ мантан ыла ойуурга тахсан рейдэлэри олохтуохтара, бэрэбиэркэ кэмигэр айылҕаҕа сынньанааччылар хонтуруоллуохтара. Уоттан сэрэхтээх буоларга сүрүн быраабылалары билиһиннэриэхтэрэ. Сыл саҕаланыаҕыттан уопсай 725 рейдэ оҥоһулунна. Ол түмүгүнэн сэттэ тыһыынчаттан тахса киһиэхэ инструкцияны билиһиннэрдилэр. Ону сэргэ 204 административнай кэһии тахсыбытынан боротокуол толорулунна. Санатабын 34 улууска 300 киһилээх барыта 67 патруллуур бөлөхтөр тэриллэн тураллар. Куйаас халлааҥҥа мас дьиэҕэ баһаар турар куттала икки бүк улаатарынан туһааннаах сулууспалар элбэх рейдэҕэ тахсаллар, баһаары сэрэтэр тэриллэри холбууллар. Бэҕэһээ Хатас ыала Ефремовтарга сылдьан дьиэ үрдүгэр дьоҕус тэрили ииллилэр, быраабылалары санаттылар. Баһаары сэрэтэр социальнай акция Саха сиригэр 2,21 сылтан ыытыллар. Бу кэмигэр баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ чааһынай уонна мас уопсай дьиэлэргэ, гаражтарга 5 тыһыынчаттан тахса анал тэриллэри холбоотулар. Онтон Хатаска 144 туруордулар. Сыл саҕаланыттан биһиэхэ биэс баһаар буолбута. Үксэ буллаҕына, быйыл буллаҕына строительнай бригадалар сыыһа-халта тутталларыттан буолбуттара. Уонна буллаҕына короткий замыканиеттан икки баһаар буолбута. Ол иһин баһаартан сэрэхтээх буолууга биһи бу дьоммутугар сэргибитигэр ханнык номердарга эрийэрбитин кэпсиибит. Профилактика диэн оннук буолар буллаа дии. Именно дьоҥҥо-сэргэҕэ бу баһаартан утары буолууга мералары кэпсээн биэрэбит. Бэс ыйын 30 күнүгэр Дьокуускай 202 аччыгый оройуонугар баар сөтүөлүү сир арыллыбыта. Куйаас итии күннэргэ куорат олохтоохторо ыалдьыттара улаханныын кыралыын тоҕуоруһа муһуннулар. Пляж сарсыарда 9 чаастан киэһэ 9 чааска диэри аана аһаҕас, манна дьон-сэргэ куттала суох сөтүөлүүрүгэр анал үөрэхтээх быыһааччылар дьуһуурустубалыыллар. Быйылгы сезоҥҥа 8 уол профессиональнай бэлэмнэниини ааһан үлэлэрин саҕалаабыттар. Ууга сэрэхтээх буолууга анаан биэрэктэн 25 метр ыраах буйкалар турдулар. Пляжпытыгар икки киирии бар, бу 202 микрорайонунан уонна 203 бөх быраҕар урналар, туалеттар бааллар. Оттон сотору камера хранения уонна бюро находок үлэлиэхтэрэ. Сарсыарда 9-тан киэһэ 9-ка диэри үлэлиибит. Дьоннор буйуктартан таххыбаттарын, тутуспаттарын гына көрөбүт. Оруфоронан хаһатыыбыт тутуһаары таххаар гыннахтарына. Дьокуускайдааҕы дуобат уонна саахымат киинигэр Россия күрэхтэһиилэригэр сүүмэрдиир хамаанданы түмэргэ анаан республикатааҕы чемпионата буола турар. Күрэххэ былырыыҥҥы чемпионат түмүгүнэн уонна тренердэр сэбиэттэрин, дуобат федерациятын быһаарытынан 26 бастыҥ дуобатчыт кыттыыны ыла сылдьар. Ол иһигэр 12 эр киһи уонна 14 дьахтар. Күрэхтэһии от ыйын 7 күнүгэр түмүктэниэҕэ. От ыйын бастакы 6 күнүгэр оонньууллар. Онтон дьахталлар 5 ыйын 30 күнүттэн бу от ыйын 6 күнүгэр алтыс от ыйын 6 күнүгэр бары түмүктүүллэр. Эр дьоҥҥо түөрт тур кэнниттэн Николай Стручков, международный гроссмейстер, инникилээн иһэр, бастаан иһэр. Дьахталларга алта тур кэнниттэн оскуоланы быйыл бүтэрбит Федорова Тунара, мастер спорта России, кини бастаан иһэр. Ну, өссө даҕаны сэттэ тур бар, онон таким хайдах оонньуура биллибэт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Бүтэһик чуорааны тыаһаан биһиги оскуоланы бүтэрбит выпускниктарбыт бэлиэр ханнык үөрэххэ киирэбиний диэн ыйытыыга кэлэннэр сүүрэ көтө сылдьар буолуохтаахтар. Абитура кэмэ саҕаланна. Ол курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тутар хамыыһыйатын ааспыт ыйтан бэлиэр ыыта олорор. Биһиэхэ университет икки үөрэх кыһаларыттан ыалдьыттар кэллилэр, билсиэххэ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет автодорожнай факультетын машиноведение кафедратын сэбиэдиссэйэ, доцент, техническэй билим хандьыдаата Елизавета Иовлева үтүө сарсыарданнан. Уонна бу университет хайа институтун докумуоннары тутар хамыыһыйатын эпиэттиир секретарин солбуйааччы Амгаина Егорова үтүө сарсыарданнан. Дьэ, күндү ыалдьыттар, тутар хамыыһыйаҕыт үлэлии турар эбит ааспыт ыйтан дьи. Уопсайынан бу автодорожный факультеттан бастаан аҕалыахха, быйыл уопсайа төһө миэстэ көрүллэн турарый уонна хайдах бара турарый тутар Эссе видео сарданан Сайынан автодорожный факультекка бакалавриат специалитет хайысхатынан 141 миэстэлээхпит бюджетный, онтон магистратура миэстэлэригэр 38 миэстэ бар. Самый элбэх бюджетный миэстэлээх направление наземно-транспортные технологические средства диэн специалитет үөрэҕэ, инженерный 5 сыллаах үөрэх, ол онно 35 бюджетный миэстэлээхпит. Эһиэхэ бюджет Российская Федерация киэнэ уонна өссө тус анал целевой диэн бар дии. Холобура, целевой хайдах ылыахха сөбүй? Целевойу оҕолор трехсторонний договор туттарсан аҕалаллар. Ол онно бэйэлэрэ профильный бюджетная организация, это, например, улусное образование дуу, администрация дуу, эбэтэр министерство дуу, онно туох үлэлиир сир, например, ИП, ИП да буолуон сөп, ООО даҕаны буолуон сөп, или же ол же бюджетная организация буолуон сөп. Самое главное, заказчик бюджетной организация буолуохтаах. Оччоҕуна эрдэттэн кэпсэтэн баран билбэ тиийиэхтээхтэр. Аха, эрдэттэн уже ол икки үлэлиир, конкретно үлэлиир сирин, онно заказчигын уже билэн кэлиэхтээх оҕо. Онтон эһиги институккутугар хайдах бара турарый? Горный институт икки хайысханан документ хомуйар. Туох бастакы хайысхабыт диэн горное дело, онтон иккис хайысхабыт техносферная безопасность. Бу горное дело хайысхаҕа 70 место быйыл көрүллүбүт, онтон техносферныйга 64 миэстэлээхпит. Ити барыта бюджетный миэстэлэр. Горное делоҕа туох заочный да диэн бар, оны специалитет буолар, 5,5 сыллаах үөрэх. Бу маны бүтэрдэхтэринэ горный инженер диэн квалификация иҥэриллэр. Онтон техносферная безопасность магистратуралаах даҕаны, онно бакалавриат. 4 сыл үөрэнэллэр, 64 миэстэлээх диэтим уже. Онтон магистратурата 2 сыл. Ол онно 14 миэстэ көрүллүбүт. Хүрбәҕыс бырастыытык гына. Онтон туох дьэн бар же харчыга үөрэнии диэн бар же платный миэстэлэр. Ол оннуктар эмиэ бааллар. Хас биирдии группа профильга иккили миэстэ. Ол ата холбон алтылыы миэстэ бар. Сөп, онтон ЕГЭ орто баала төһө буолуохтааҕа эһиги үөрэххитигэр холобура бу стипендиялаах бюджет миэстэтигэр киирэргэ соруннахха? Үс предмети холбоон, оттон биһиэхэ физика, эбэтэр информатиканы туттараллар оҕолор, эбэт профильнай математика буолар. Аха. Онтон онно русский язык, ол ону барытын холбоон 174 балл буолар техносферная безопасность хайысхаҕа, онтон Горнай институтка 155 средний баллара. Оччоҕуна ити баалтан арыы үрдүк да буоллаҕына эбэтэр инник бааллаах буоллахпына, мин уопсайынан эрэллээх буолуохпун сөп. Киириэххитин сөп, аха. Аха. Сөп. Онтон төһө элбэх оҕо сайаапка биэрдэй уонна ордук ханнык хайысхаҕа интэриэстээбиттэрэ баһаҕас эһиги институттугар? Сана билиҥҥи туругунан биһиэхэ 105 заявление киирэн турар. Диэн бакалавриат специалитет. Ол онтон онтон самый оҕо киһи оҕо биэрэрэ диэн машиностроение хайысхата. Онно Аха. Ити хайысхаҕа ордук интэриэстээхтэр диэн. Аха. Онтон эһиги үөрэххитигэр холобура төһө көдьүүстээҕий үөрэнэр? Онтон билэргит курдук биһи республикабыт хаама элбэх сиртэн хостонулар байдаах. Онно хас биирдии тэрилтэҕэ уопсайынан оһолтон сэрэтэр нормативнай актар бааллар. Үлэһинти этиэхпин, ону хэбээстээн этиэхпин баҕарабын, биһиги выпускниктарбыт олох үлэтэ суох хаалбаттар. Ону этиэхпин баарабын биһиэхэ киирин, туттарсын күүтэбит. Сөп, күндү ыалдьыттар, уонна тутар хамыһыйаҕыт хас чыылаҕа диир ыытыллыы уонна бастакы бирикээс хаандык қарай? Биһи приемная комиссиябыт орто үөрэх кэнниттэн, орто анал үөрэх кэнниттэн 15 чыһылаҕа дылы тутабыт. Онтон аттестатынан, ЕГЭ түмүктэринэн сүрбэ бэһис чыһылаҕа дылы тутабыт. Буй. Буй, от ыйын 15, онно хүрбэ 5 күнүгэр дылы. Мин эмиэ техмар автодорожнай факультекка эмиэ туттарсын, эмиэ сүрдээх көдьүүстээх үөрэх, биир транспорт ханна баҕар бар, суол ханна баҕар бар, биир выпускниктар эмиэ үлэтэ сылдьыбаттар. 100% бары трудоустроеннай буолаллар, бу республикабыт туох баар улууһугар барытыгар тиийэ үөрэнэллэр. Эмиэ автодорожнай факультекка киирин, туттарсын, күүтэбит. Дьэкэ-дьэкэ олоххо дьаһахха олус диэн көдьүүстээх салааларга туттарсан киириҥ оҕолор уонна үөрэхтээх дьон буолан Сахабыт сирин туһугар үлэлиэхэ-хамсыахха диэн эһиэхэ ыҥырыбытын тиэрдэбит. Бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыттыгар эһиэхэ улахан махтал, элбэх оҕо киирдин, үөрэх хаачыстыбата үрдээтин диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, биһиги салгыы барабыт. Суруйар дьоҕурдаах ыччат билигин айымньылара араас хаһыаттарга, сайтарга, бэчээттэргэ бараллар. Онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иккис кууруһун устудьуона Эльдар Садовников номнуо төрдүс кинигэтин сүрэхтээтэ. Айар дьоҕурдаах эдэр суруйааччыны кытта Зоя Юмшанова көрүстэ, салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Саҕалы тыыннаах, айар дьулусханнаах, үүнэ сайдар ыччат, туспа көрүүлээхтэр, бэйэлэрэ иэйиилээхтэр. Айар үлэҕэ иэйиитэ киирэн, хоһооҥҥо тылларын кубулуйарын эдэр суйааччытан билигин билиэхпит. Сахам сирэ саҕаланар төрөөбүт түөлбэбиттэн, төлкөм түстэммит сириттэн, сайдам күөх алааспыттан, өркөн өйдөр талааннар, эйэлээх олоҕу туппуттар, өрөгөйдөөх кыайыылар, эрэли кэскили сахпыттар. Литература народ духовнай баайа, киһи өйө-санаата тобуллар, туругурар эйгэтэ буолар. Эдэр дьон уус-уран тылы ураты эйгэтигэр куустарыыта куруук ааҕааччыга сиҥэриини, инникини эрэли саҕар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иккис куурун устудьуона Эльдар Садовников алтыс кылаастан хоһоон суруйан холонор, ону кытары ыстатыйалары хаһыакка таһаарар. Билигин үөрэҕин таһынан Саха сирэ хаһыакка суруналыыс быһыытынан үлэлиир. Эльдар хайы-үйэ түүт кинигэтэ сүрэхтэнэн күн сирин көрбүтэ. Бастакы икки кинигэн буоллаҕына хоһоон, кэпсээн, литератураҕа сыһыана суохтар, ол публицистикаҕа сыһыаннаахтар, ол аата суруналыыстыка эйгэтигэр киирбиппин туоһулууллар диэххэ сөп. Бастакытын уонна оттон бу хоһооннорбунан икки хомуурунньук тахсыбыта. Бу холобура бу маннык хомуурунньук тахсыбыта бу Раиса Тимофеева диэн республикаҕа биллэр уруйааччы өйөбүлүнэн тахсыбыта. Билигин холобура бу үлэбин салгыы мээнэ олорбоппун ХИФУ иһинэн сэргэлээх уоттар үлэлииллэрин бары билэҕит. Онно буоллаҕын халайааччы быһыытынан сылдьабын. Матрена Петровна Поповалыын салайабыт. Онно уонча оҕо баар. Эмиэ хоһооннорбут, айымньыларбыт тахсаллар, хаһыакка таҕыстылар, эдэр саас хаһыакка сайтка таҕыстылар хоһооннор. Оҕо сааһым, эдэр сааһым улахан-улахан кэриҥин этерим эппэтим кыаллыбат. Бу публицистическай таһаарыы диэн буолар. Ол аата литератураҕа сыһыана суох. Бу очеркалар уонна ахтыылар уонна бу оттон хомуйан оҥорбут кинигэбит буоллаҕа дии. Бу кинигэни буоллаҕына бэйэм уһуруйуом диэбитим. Бэйэм сэттис кылаас оҕото бэйэм былааннаан, бэйэм торумнаан аҕалбытым. Оннуттан учууталлар өйөөтөхтөрө дии. Ол эрээри тута тахсыбатаҕа. Үс сыл буолан баран тахсыбыта. Наһаа туох кинигэ үлэтэ дии эрэйдээх баабыллаа оҕо оҕоҕо биллэн турар өссө эбиитин оннук буолар. Ити курдук, эдэр ыччат айымньылара саха литэрэтиирэтин, суруналыыстыкатын өрө тутан сайыннарар эдэр ааптар сытыы бөрүөтэ сыппаабатын, айар үлэ умсугутуулаах айана киэҥ, уһун буоллун, үүнэр көлүөнэ үүнэ-сайда турдун. Зоя Майдан Филиппов, Саҥа күн, Дьокуускай. Максим Горькай 1910 сыллаахха Ийэ диэн трагедия суруйбута. Сүрбэ биэс сыл буолан баран айымньытын Тимир Бааса диэн ааттаабыта. Суруйааччы кылаасабай охсуһууга анаммыт пьесатын режиссер Сергей Потапов Саха театрын сценатыгар 2 сүрбэ сыллаахтан сыллаахы туруорбута. Бу ааспыт неделя Москуба уонна Саха театрын артыыстара бу испиктээккэ холбоһуктаах оонньууну көрдөрдүлэр. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Миллионер Железновтар аттара суоллара байдара дуоллара сапсағаттан тутуллан турар кэмигэр дьиэ кэргэн дьыалатын куолутун иилиир саҕалыыр хотуннара Тимир Баасса бэрик биэрэн айдааны намырытар кыһалҕатыгар сылдьар. Сергей Петрович сядет в тюрьму на пожизненный срок. Бу спектакльгэ интэриэһинэй диэн Москва артыыстара Саха театр артыыстарын кытта силбэһэн ураты бырайыагы олохтоотулар. Тимир Баасса оруолугар Аччыгый театртан народный артыыс алтыс көлүөнэ Щепкиннэр уус-уран салайааччылара Людмила Титова оонньоото. Ну, это первый опыт, и это не только опыт этого театра, Саха театра. Мне кажется, это вообще первый опыт, потому что можно играть какую-то роль в чужом спектакле, и тогда это все понятно. Один человек говорит на одном языке, все остальные говорят на своем родном языке. Я даже училась параллельно с одной студией. Поэтому это такая ответственность большая, но и счастье. Ону сэргэ сыанаҕа Москубаттан Анна Гарнова, Дарья Носова, Максим Филатов таҕыстылар. Артыыстар бары бэйэлэрин театрдарыгар Васса Железнова спектакли оонньообут эбиттэр. Онон биир оруолу иккилии артыыс солбуйсан спектакль икки тылынан барда. Ханнык да эрэгийиэҥҥэ маннык ураты бырайыак өссө буола илик. Отақаһын баара школа биир буола бэбэтин өйдөһөбүт. Били одно братство диэби курдук буолар буолла. Нянан олох с полуслова, с полуоборота өйдөһөбүт. Вассаны оонньуур артыыска малый театр артыыска да хүддэ биллэр артыыска ведущий диэххэ наадалаах. Мин хаста даҕаны телевизорынан кини оонньуурун көрбүтүм. Щепкини бүтэрэн кэлбит саха студията үөрэнэрин тухары араас театрга сырытта үгүс үлэни кытта билистэ. Ол эрэн бу курдук коллаборацияны өссө көрө илик. Малый театр бааны более туох классика өттүнэн бараллар кинилэр. Тылларын быспакка тылларын баратын туох баарынан үөрэтэн хайыллар. Онтон баана хорох театрга булана режиссер көрүүтүнэн. Бу биһиэхэ уонна Саха театры булана Саха театрдарыгар режиссер көрүүтүнэн турар спектакль. Учуутал эн үрдүк ааккар сүгүрүйэн диэн нуучча театральнай оскуолатын күннэригэр көрөөччү алтыс көлүөнэ Щепкиннэри уонна Арассыыйа биллэр көстөр артыыстарын астына дуоһуйа көрдө. Нюргана Егорова, Иван Яковлев, Семен Семенов. Саҥа күн. От ыйын 12 күнүттэн 16 күнүгэр диэри Амма улууһугар адаптивный спорт көрүҥнэригэр Дьулуур диэн ааттаах улахан спартакиада буолаары турар. Бу тула биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттар кэллилэр билсиэххэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи адаптивная физкультура уонна спорт киинин дириэктэрэ Ньургун Иванов, үтүө сарсыарданнан, спартакиада сүрүн судьуйата Николай Цыпандин. Үтүө сарсыарданнан. Дьэ күндү ыалдьыттар, бэлиэр 14-үс төгүлүн буолар эбит бу спартакиада аан маҥнай биһиги көрөөччүлэрбитигэр историятыттан ырдатыахха. Аан бастаан ханна буолбута, хайдах барда халаммыта? Бу спартакиада вообще 2004 сылдаахтан буолар. Манна бу Дьокуускай куоракка наар буола турбута. 2004 сылдаахха аан бастаан бу Уфкимс линиятын ытыллыбыт эбит. 2004 онно ол 120 участок кыттылыбыт аан бастакы буолла дии. Онтон 2013-кэ буолбут, онтон 14-кэ буолар, онтон 15 сыллаахтан буланы приказынан, спорт приказынан 2 сылга биирдэ ыытыахха диэн уже дьаһал тахсар. Онтон 2 сылга биирдэ буолан баран, самый элбэх участник биһиэхэ онтон 17 сыллаахха кыттыбыттар буолан, мына эмиэ Дьокуускай куоракка, онно 7 3 участник кыттан, онтон эмиэ ситиһиилээхтик ааспыта диэххэ наада, онтон уже пандемия буолар, билэрбит курдук. Онтон биһи бу Идархама тукаһынан бу 2023 сылга бу быйыл 14 төгүлүм буолар. Аммаҕа бастыгытын буолар дии, уонна хайдах бу Аммаҕа чуолаан оҥорорго сананар? Аха, Амма бастыгытын буолар, онтон биһиэхэ ола бу биһиги коллегабыт, биһиги Паралимпийскай комитет представитель Дегтярев Николай Николаевич бэйэтин көҕүлээһининэн билин в виде исключения диэн туохтыгытыха диэн били спартакиада ыытыха диэн бу динэн булана эмиэ Илдархаммыт дьаһала таххар бу спартакиаданы 4 сылга биирдик ыытыха диэн оны били пандемияны химэстэн 19 сылга буолар, онтон били үлбү 3 сылга буолара уже мындык бирээдэгинэн курдук буолан хаалар. Ол иһин буллаҕына ол Николай Николаевич көҕүлээһининэн Илдархан поддержкалаабыта. Онто биһи уже ол оннук дьаһаллыы кэлэн биһиттон уже сүүрэн көтөн маны ыытарга били хамсаан оҥордохпут дии. Ол бириме оруна оччотооҕу Амма районун баһылыга Николай Архипович Архипов эмиэ кини бээтин сөбүлэҥин биэрбитэ оруобуна ол биримэҕэ кини давай оҥоруох Аммаҕа диэн аны кини бээтин эмиэ биһиэхэ бээтин баҕатын эбилдирэн ол иһин онтон Амманы талыллыбыта диэн. Ханнык-ханнык спорт көрүҥнэри бар? Быйылгы спартакиада осы алта көрүҥнээх. Олорон эрэ волейбол диэн бар, голбол диэн күрэхтэһии бар, буулдьанан ытыы, дуобат, остуол тенниһэ уонна биирбэ ханнык Эни курдук көрүҥнэр. Эни курдук көрүҥнэр. Инне оттон элбэх кыттааччы кыттара буолуу уонна холобура олорор волейболга командалар кэлэллэрэ буолуо дьэ? Хатинне бу биһи маннын НВК-га жеребьевкатын оҥорбуппут. Эти олорон эрэ волейбол, голбол көрүҥнэригэр 13-түү, 14-түү команда оройуоннартан хөп. Ити олорон эрэ волейбол хахайыр хүддаан хайдыбыт көрүн билигин. Россия миэстэлэһэллэр, Россия Республика сборная. Уопсайа 884 спортсмен бүгүн күнүнэн. Onun кинилерге боллаҕына представитель, онно били сопровождающий диэн бар. Арыалгырданнар. Ол 200 киһи, тренердер 95 киһи, биһиги буола судьялар 86 киһи. Инди буолан ити организованный күрэхтэһиигэ кытта барар дьоннор ахсааннара. Судьуяларга кимнээх-кимнээх киирэллэрий? Сүрүн главный судейская коллегия диэн бар. Онно буоллаҕына биһи былырыын Бороҕоҥҥо спортивный оонньууларга үлэлээбит команда барабыт, баран үлэлиибит. Секретариат эмиэ ол онно үлэлээбит команда. Уонна ити көрүҥнэргэ, алта көрүҥҥэ барытыгар бу кэнники кэмҥэ республика күрэхтэһиилэрин, чемпионаттарын сууттаабыт судьялар били отбор ааспыт курдук буолла дии кинилэргэ. Бэйэлэри үчүгэйдик көрдөрбүт судьялар киирэннэр онно үлэлии барыахтара. Кыттааччылары көрсөргө аммалар дьэ билигин бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьар буолуохтаахтар. Уонна осена хайдах условияҕа көрсөөрү сылдьаллары, осена ити туһунан ырдатыахха. Онтон Амма билигин үрдэх күүстээх күлгүнэ үлэ бара турар. Онтон Степан Николаевич Кузьмин баһылыктаах онно оройуон иһинэн бэйэлэрэ оргкомитеттерин эннеремен түлээх хамсаан буолла. 15 били оскуолаҕа сайыттарга түһүү буолуохтаах. Ону таһынан онто биһиэхэ бу хамай эпиэтинэ диэн туохха хатырый билин бу Николай Григорьевич эппитин курдук ити аҕыс сүүстэн тахха спортсментан төрдүн колясочник болар. Ол төрдүн колясочник кэлэр кинилерге булан онтон били онунчу доступная среда программанан душтарын, туалеттарын, олорор хиддери барыта маннык хааччах да хааччыйын барыта буолуохтаах. Ословой өттүттэн эмиэ кинилер аһыыларыгар, кэлэллэри баралары барыта маннык моста, пандус, доступность барыта бар буолуо. О, ону барытын түрдэ хамасы билин күргөннәхтик буолар. Аны таһынан болан тон биһиэхэ билин уже спортсмены бут бу Николай Григорьевич эппитин курдук спортсмены бут 10 жылаттан уже айнаан Кэлиэхтээхтэр. Ону таһынан биһиэхэ би транспортнай комиссия диэн барыта үлэлии турар. Эрдэ муннук туспа порум кэстиэхтээхпит мантан бу Дьокуускайтан Бэстээххэ барар спортсменнары муннук бар бииргэ барабыт. Калхату баралларын күттүгэ. Дьоттон олус улахан тэрээһин буолаары турар эбит уонна кыайыылаахтарга туох баар буолуоҕай уонна тугу биэрэрий бу спартакиада? Бу спартакиада туох диэн буола бу Друвена хаачыстаа дьоҥҥо биһиги дьоннорбут бу үөһэ турар халыйааччылар бу правительство биһиэхэ онтон биһиэхэ болҕомтобут өһүрдэ улахан махтал махтал тылларын тиэрдэр кинилэргэ оны биһи бу дьоннору буолахтару иһин биир онтон так ырахан олохолор дьоннор дроин хаачыстаа дьоннор биһи бу общество социализацияларга сыллаах хатаачылаах кинилэр эмиэ бу дро дьонун кытта тэҥ уровеньҥа тураллар диэн биһи кинилэргэ көрдөрүөхтээхпит уонна биһи кинилэри оннук диэн сыаналыах тустаахпыт диэн бу сыаллаах хатаачылаах барар. Дьэ уонна Амма Амма кэнниттэн иһин биир аны түөрт сылынан буллаҕа дьи ханнык эрэ эмиэ улууска буолара буолуо дьи уонна бу улуустар даҕаны доруобуйаларын хааччахтаах дьоҥҥо ити эпитин курдук доступная среда диэн уопсанан маннык адаптивнай спорт көрүҥнэригэр даҕаны сайдалларыгар олус диэн төһүү күүс буолара буолуо диэн бэйэм санаалаах олоробун. Онон этэҥҥэ астын кыттааччылар оттон хаамый сүрүнэ доҕордуу сыһыаннарын олохтоотуннар үөрэ-көтө оттон спорт бырааһынньыга олус үчүгэйдик Аммаҕа аастын диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал буолун бүгүн кэлэн ылдьытаабыккытыгар. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги бу бүгүҥҥү биэриибит түмүгэр саҥа клиптэ көрүөххэ. Үөрэргэ үөрэниэҕиҥ диэн ааттаах Ольга Иванова мелодиятыгар Иннокентий Эртюков тылларыгар ырыа буолар. Амма чэчирэ Российскай Федерация уус-уран көрдөрүүлээх коллективэ оҕо уонна ырыа үҥкүү этнографическай ансаамбыла, директор Иванна Ивановна Шестакова, уус-уран салайааччы Анна Матвеевна Матвеева, фольклор салайааччыта Харитонова Сахаяна Васильевна салалталарынан бу клип таҕыста. Амма улууһуттан кэллэ бу клип, онон дьэ үөрэ-көтө бу клибы бука бары көрүөххэ. Онтон бу түгэҥҥэ мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта көрсүөххэ диэри диибин. Аны күһүн көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолуҥ.